Ndikufuna ndifunseni funso, muli otsimikizika kuti mutafa lero mukapita kumwamba? Mwina mukuti simukudziwa ngati mungapite kumwamba, mwinanso simunaganizeko za izi. Mwa Baibulo limati mungathe kudziwa kuti mudzapita kumwamba. Pakutengera Baibulo tsopano, pali zinthu zingapo muyenera kudziwa kuti mulandire chipulumutso. Choyamba ndi ichi: Baibulo limati pa Roma 3:23, pakuti onse adachimwa naperewera pa ulemerero wa Mulungu. Baibulo limatiwuza kuti tchimo ndi kusamvera lamulo la Mulungu, kuchimwa ndiko kuphwanya lamulo la Mulungu. Pakutengera vesi imeneyi, tonse tidachimwa, ndinu ochimwa, ndinu ochimwa, koma tsoka ilo, pali mphotho yake ya machimo athu. Aroma 6:23 imati, pakuti mphotho yake ya uchimo ndi imfa. Tsopano mawu oti mphotho ndiye kuti malipiro, ndi chimene umalipiridwa. Ndikapita ku ntchito ndimalandira ndalama, ndiwo malipiro anga. Koma chifukwa cha tchimo langa, malipiro ake ndi imfa, cholandira changa ndi imfa, pakuti mphotho yake ya uchimo ndi imfa. Tsopano tikaganiza za imfa iyi, anthu ambiri amaganiza za imfa yakuthupi, koma Chivumbulutso 20:14-15 imati, ndipo imfa ndi Hade zinaponyedwa mnyanja ya moto. Hade ndiyo imfa yachiwiri. Ndipo ngati munthu aliyense sadapezedwa olembedwa m'buku la moyo, adaponyedwa mnyanja ya moto. Chivumbulutso 21:8 imati, ndi onse abodza, cholandira chawo chidzakhala nyanja yotentha ndi moto ndi sulufule, ndiyo imfa yachiwiri. Chifukwa chomwe ndatsindika ndi tchimo lakunama pa mndandanda wa vesiyi ndi chifukwa choti tonse ndife ochimwa, aliyense adanamapo. Ndipo ndikufuna ndinene kuti palibe mmodzi olungama, tonse tidachimwa ndipo tonse tikuyenera kupita ku Hade. Koma uthenga wa chipulumutso ndi nkhani yabwino, ndi uthenga wabwino. Aroma 6:23 imati, pakuti mphotho yake ya uchimo ndi imfa. Izi zitanthauza tsopano lino. Koma mbali yachiwiri ya vesi ikuti, koma mphatso yaulere ya Mulungu ndi wamoyo wosatha wa mwa Khristu Yesu Ambuye wathu. Baibulo likuti Mulungu ali ndi mphatso yoti akupatseni ndi wamoyo osatha. Tsopano Efeso 2:8-9 Baibulo likuti, pakuti muli opulumutsidwa ndi chisomo chakuchita mwachikhulupiriro, ndipo ichi nchosachokera kwa inu, chili mphatso ya Mulungu. Mawu oti chisomo atanthauza kuti kupeza chinthu chimene simumayenera, simunagwire ntchito kapena kuchilipira, muli opulumutsidwa. Ichi ndi chizindikiro kuti mwapulumutsidwa kuchokera ku Hade. Ine sindikapitako, ndipo ndikukhulupiriranso kuti simukufuna kukapitako. Kudzera mchikhulupiriro, mawu oti chikhulupiriro atanthauza kukhulupirira. Vesi iyi kuti, pakuti muli opulumutsidwa ndi chisomo chakuchita mwachikhulupiriro, ndipo ichi chosachokera kwa inu, ndipo simuyenera kugwirira ntchito ina iliyonse, chifukwa chache ndi mphatso ya Mulungu, chosachokera ku ntchito, kuti asidzitamandire munthu aliyense. Mphatso si chinthu chimene umagwirira ntchito, koma umangopatsidwa. Wina wake ndi amene amagula, ndipo simuchilipiranso. Ngati ndikupatsani mphatso, ndikuwuzani kuti mundipatse ndalama m'malo mwake, ndiye kuti sikhalanso mphatso. Ndikupatsani mphatso, ndikukuwuzani kuti mundigwirire ntchito m'malo mwake, ndiye kuti sikhalanso mphatso. Mphatso sitengera kuti olandira alipirepo, koma kuti munthu angokupatsani. Ndi chimodzimodzinso ndi mphatso ya Mulungu, Yesu Khristu adalipira kale. Aroma 5:8, koma Mulungu atsimikiza kwa ife chikondi chake chamwini yekha mmenemo, kuti pokhala ife chikhalire wochimwa, Khristu adatifera ife. Yohane 3:16. Iyi ndi vesi yotchuka kwambiri m'Baibulo. Imati, pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi, kuti adapatsa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wokhulupirira mwa iye asatayike, koma akhale nawo moyo osatha. Uthenga wabwino ndi uwu: Yesu Khristu anabadwa kwa mayi yemwe sanaone mamuna, anakhala moyo wopanda uchimo, sanachimweko, sanachite cholakwa chilichonse, anafera pa mtanda ndi kuyikidwa m'manda, ndipo adauka wakufa, osati kuti amakalipira machimo ake, chifukwa analibe tchimo, adafa kukalipira machimo athu. Ndiye kuti mphatsoyi adayilipira kale. Choncho muyenera kumvetsetsa za mphatsoyi. Yohane 3:16 imati, ndi moyo osatha. Mphatsoyi ndiwo moyo osatha. Mawu oti kusatha ndiye kuti kumakhala kwamuyaya. Yohane 3:15 imati, moyo wosatha, ndiye kuti sudzatha konse. Yohane 3:16 imati, moyo wosatha. Aroma 6:23 ikutinso moyo wosatha. Baibulo simupeza nkhani imene ya moyo wosatha, moyo umene uli wamuyaya, komanso moyo umene sudzatha. Tikaona Yohane 3:36, moyowu umaupeza pa nthawi yomwe wakhulupirira. Ikuti iye amene akhulupirira mwanayo ali nawo moyo wosatha. Tsopano anthu ena amaganiza kuti nditalandira chipulumutso kenaka ndikupanga china chake choyipitsitsa, ngati kuchita chigololo, kupha kapena kudzipha ndekha, zimenezi zingathe kundichotsera chipulumutso changa. Koma ngati zingandichotsere chipulumutso changa, ndiye kuti sichinakhale kwamuyaya. Choncho tikamvetsetse kuti chipulumutsochi si chimene timachigwirira ntchito tikakhala nacho, tikakhala nachonso si ife amene timasunga. Tito 1:2 Baibulo limati mchiyembekezo cha moyo osatha umene Mulungu osanamayo adalonjeza lisanakhale dziko lapansi. Tsopano chiyembekezo cha moyo wathu wosatha ndi chakuti Mulungu sanganame. Ngati Mulungu adandilonjeza ine moyo osatha, mukudziwa inu ndi moyo osatha ndithu. Ngati adandilonjeza moyo wopanda mathero, ndiye kuti ulibe mathero. Mwina ndachita chinthu choyipitsitsa, ndipo ichi sichokera kwa ife, si kwa ntchito yathu kapena ntchito yanga, ndi mphatso yamuyaya. Tsopano pali chimodzi muyenera kuchita. Monga ku mphatso ina iliyonse, mumakhala ndi chisankho choyilandira kapena kusayilandira. Mungathe kufunsa, ndingalandire bwanji mphatso ya Mulungu? Aroma 10:9 imati kuti ngati, mawu oti ngati atanthauza kuti ndi chisankho, udzavomekeza mkamwa mwako Ambuye Yesu. Mawu oti kuvomekeza ndiye kuti kusakana. Izi zitanthauzanji kodi? Zitanthauza kuvomekeza kuti ndinu ochimwa, kuti mukuyenera kupita ku hade, koma mukupempha chikhululukiro. Vesi ikuti kuti ngati mudzavomekeza mkamwa mwako Ambuye Yesu. Nkhani sikunena mawu okhawo ayi, ikutinso ndikukhulupirira mtima mwako kuti Mulungu anamuukitsa kwa akufa, udzapulumuka. Mukhulupirira kuti Yesu adafa pamtanda, adayikidwa m'manda ndikuukanso kwa akufa pakulipira machimo anu. Ikutinso kuti ngati udzavomekeza mkamwa mwako Ambuye Yesu ndikukhulupirira mtima mwako kuti Mulungu anamuukitsa kwa akufa, Baibulo likuti udzapulumuka. Baibulo silikuti ungathe kupulumuka, mwina udzapulumuka. Mulungu akuti ndidzakupulumutsa ngati udzavomekeza mkamwa mwako ndikukhulupirira mtima mwako. Baibulo sinena kuti mukuyenera kupita kutchalichi kapena mukuyenera kubatizidwa, silikuti mukuyenera kulapa machimo anu, simukuyenera ntchito iliyonse. Mukungoyenera kukhulupirira ndi kumpempha iye kuti akupulumutseni. Ngati mukhulupirira izi mu mtima mwanu, ngati mwakhulupirira kuti Yesu anafera machimo anu pamtanda ndikuyikidwa m'manda ndikuukanso kwa akufa, akufuna kupatseni mphatso ya moyo osatha. Ndikufuna kuti muvomekeze mkamwa mwanu tsopano, ndikuthandizeni kupemphera. Ngati mwakhulupirira tsopano, mupemphere nane. Okondedwa Yesu, ndikudziwa ndine ochimwa ndipo ndikuyenera ku hade. Chonde ndikhululukeni machimo anga onse ndikundipatsa moyo osatha. Sindikudalira ntchito zanga kapena kudalira chipembedzo changa, ndikudalira mwa inu nokha. Zikomo pondipulumutsa. Ameni. Ngati mwapemphera pemphero limeneli ndikukhulupirira mtima mwanu, pakutengera Baibulo mwapulumutsidwa tsopano, muli nawo moyo wosatha. Mwachita bwino.